sy'n cystadlu eleni yw'r brodyr Iwan ac Aled Rhys, boes Midway, Gwyndaf Evans, Pugh cydyrwr Wilks a Gareth Jones o Fronwydd Caerfyrddin. Mae'n mynd i'n ynddo? Mae wedi bod yn galed lan tan nawr. Mae ni wedi cael siwgr mynd o law nithwr beth fwyaf, ond ers ni wneud y reci dros y stages, mae wedi newid yn hollol. Llithrig? Effernol o llithrig. A mae'r siwgr mynd o boes mawr o flan ni ar 4-wheel drive, maen nhw'n torri twlle yn y corneli. Mae rhai ni'n mynd i'r twlle, ond mae'n bwrw gwaelod y car da fi, so stryglan ni do mas, dim ond 2 olwyn sa fi'n dreifo. Ar un o bryd, ni wedi dod trwyddo peth fwyaf heddi, yw mynd trwyddo heddi, achos mae fe'n rali hir. Sut mae'n mynd Iwan? Mynd yn reit so far. So ni wedi cael gwrdd rhan trwyddo. Mae wedi bod ar off hwnna, mae'n lib, yn torri lan lot, mae'r corneli wedi bod yn rytto lan tipyn bach, ond ni'n safio hwnna heb gael bwnsio yn byd, a jyst cadw wedyn yn ni, beth da ni'n neud. Aled y frawd sy'n cydyrwr da ti. Chi'n cwmpa mas, gwed? Na, ni'n safio lle dda so far, so ni'n gweithio ba fi a fi dde. Wyneb cyfarwydd yw Gwyndaf Evans, sy'n eleni'n gyrru car dierth iddo. Dwi'n bach o drafferth ar cymal 3, ond eith cymal yr ail yn iawn, so dwi'n meddwl bod ni'n ail yn dosbarth en, so dwi'n falch o dyma dydy gwir. Sean Richard, wyt ti'n ma gyda Jeff Jones, tîm o mechanics. Alli di esbonio beth yn gwmws sy'n digwydd yma? Tyres o'n ma'n galw o'r rhan o'r mhencampwriaeth byd, lle. Ti'n cael defnyddio partiodd ar y car. Ti'n gario yn y car, y tools yn y car, a newid tiars, lle. Achos maen nhw wedi gwneud 2 stage wan. Maen nhw'n mynd yn ôl allan i wneud 2 stage arall eto wedyn, lle. Beth os oes yna broblem mwy difrifol? Mae rhaid i chdi jyst gario ymlaen a gwneud be felly di, efo beth sgyn ti yn y car, edrych gwir. Siwr dath i eddi? Fi'n gwyd, wedi bod yn dod yn effernol o galed. Bore yma, gyda ni cwbl o broblemau da'r car a da'r injan. A colles i brakes front ar halfway, hanner ffordd trwy stage, so ar y cyfan mae wedi mynd yn dda, a'n neis i fod yma. Mae'n mynd Iwan? Very good. Gath ni gwrdd yn brwn ni, dim i'n rhywbeth, nath ni'n cadw i'n deidi ar hwnna, a gath ni gwrdd amser fi'n gynnu. Beth am heddi yn gyffredinol? Heddi wedi mynd o reit, ni wedi safio eb lot o bwnsiers, ond ni wedi cael gwrdd yn trwy pob stage, mae wedi bod yn orth ar roff y rei o'n nhw, ond ni wedi cael good time heddi. Le chi'n sefyll arni, chi'n bod? Ni yn y top 30 yna. Fi'n credu 5 yn glas rhywbeth fel fi'n credu ni, so mae'n mynd yn o reit. Hapus ar y cyfan? Yr un diwrnod i mynd to, so gadw fynd. Gwyndaf, siw be fynd heddi? Eitha trafferthus dydy gwir, ond falch o fod yma, fi gael diwrnod digon caled, ond... Siw ti'n ymdopio'r car newydd? Dysgu bob cymal, beth newydd bob cymal, gwella fel mae'r amser yn mynd ymlaen. Unrhyw siawns o ddal Alistair McRae? No, dwi ddim yn meddwl. Gys o'n i buncture ar y marga meto rwan, lle mod i gael gormod o lid o'na ni wan. Fel Pugh, siw mae'n mynd, gwed? Mae'n rhy ddrwg. Nethon ni wneud y dead heat cyntaf yn y rali yna efo Mirko Baldacci. A da ni ar ei ôl o ryw hanner munud ar y funud. Da ni wedi dal o fyny trwy'r dydd o munud bore yma i hanner munud. So, yna fori mynd eto, so ni'n reit obeithiol o dal o fyny fori. Da ni'n mynd i bwysio rhy galed, just trio rilio fo fewn yn slo bech. Beth ddigwyddodd ddod, ethoch chi bant? Sa fo'n deud yn well, ond reit fyny'r top reola, just dod trwy'r nil, trwy'r giat, a wedyn mae troiad mynd i'r dde a'r chwith, a wedyn yna ôl ceir di mynd i'r chwith trwy'r ffos fel. So eith gai trwy'r ffos, ond oedd o'n braidd rhy dwfn na. So bwmsiodd y car fyny ar 2 olwyn ac oedd y mel ma fo, mae'n mynd drosodd. Ond lwcus neith o styrio allan, neith ni lawr y bancyn a just troi rownd a nôl ar y ffordd a ryw 15 eiliad i cochi, ond lwcus. Whose fault was it yesterday in Riola? Oh no, it was mine, definitely. Never follow a Swede, even if you are Welsh or English. Got one word for you, sgwarnog. Nôl y man gwasanaethu boes Midway, mae'r paratoadau munud ola'n cael ei wneud. Felly, mae'r Leri, bydd eich cysylltiad chi ar boes da? Cariadon. Ie. Ydych chi'n cael gyrru gyda nhw wedyn? Wel, na, licen ni cael gôn. Credu byddai rai fi cael bubble wrap neu rhywbeth dros y car a gôn i fi bwrw fe neu rhywbeth. Maen nhw'n meddwl protective, nhw sy'n ei gyd o'r gwaith, so... A mae dad yn meddwl strict arno nhw. Wel, Gwyndaf, sut mae'n mynd? Wel, ni'n bagon bach o nyrds i ni nawr ar y funud hyn. Mae'r boes wedi dod off y stage ddiwetha.
Mae nhw jyst wedi gweud mae thumbs up dyn nhw, so mae'r cyfwl yn mynd yn iawn so far. Chi wedi cael ambell i broblem, wedwch? Oedden, y broblem gyda, gyda ni ffôn col i ddioi. Dered ad lan a setau yma, so yn marc wan esgwr. Beth oedd y broblem, de? Wel, rhywbeth yn bod yn ei ddweud pysor FIA standard. A wath na ni, gyda chi damwain yr car pethefnos yn ôl? Do, o'n nhw mas weekend dwetha ar y car. Di gwyddo rhyw broblem dan ar stage dwetha a oedd y sleidrodd car mewn i'r coedon. So mae tîm bach net â chi, Iwan sy'n gweithio ar y mechanics, y fe ar engine. Ie. Wedi'n Aled sy'n wrthi ar y paneli ar y corff. Ie. Felly mae pethau'n argoeli'n dda am y dyfodol weth. Odi, y gyd i ni'n ddorddi fe'n cwy o'r bysys a'r ceir i gyd yn dweud. Mae beth i llwyddiant car Gareth Jones. Fel chi'n gwybod, mae'r enw Ralïo gyda Gareth. Hen berchnogwr y car yw enw Sweden. Pegwna Anderson sy'n nawr yn drifo i Suzuki. Oedd e arfer drifo i'r enw Sweden. Oedd e wedi cael mynd i Suzuki wedyn. A wedyn oedd yr enw Sweden wedi gwerthu cael ymlaen i Gareth. A'r un car Gareth yw yr un mae Gareth newydd defnyddio nawr. Chi wedi bod yn gweithio lot ar y car, beth i chi newid, Gwyn? Beth y bach o broblemau da fi, fel ar y corneli cloi, lle mae'r bac yn torri bant dwi. Felly ni'n trio gael hwnna i aros lawr, a felly gewn ni amserau i well lawr. Ti'n gwybod le ti'n sefyll arni? Dim yn siŵr iawn ran yn yr Super 1600, ond fi'n gwybod bod Bildacci wedi mynd mas bore yma, a mae'r stage gyntaf yn bore wastad yn dal ar rwy'n mas. Mae wedi bod yn rali anodd iawn i ddweud y gwir, a dyn ni'n falch iawn o gyda fan hyn yn Gaerdydd. Dyn ni gan bell i broblem, dyn wedi bod yn rali hawdd iawn i ni o gwbl. Dyn ni wedi cyrraedd yma nawr, so dim second gear dyn ni, ond mae milltir hanner i fynd o fan hyn, a ddim ni just cruiser mewn a fynd wrth y ramp na. Llongyfarchiadau i Hugh Lewis a Gwyndaf Evans gweithio'r car yn llwyddo i ddod yn ail yng Nghrw Ben. Llwyddiant hefyd i Gareth Jones a Raylan James yn y Renault Clio. Nhw oedd yr amaturiad cyntaf mewn car front-wheel drive. Gweitha ei perfformiad gwych, siom oedd i Foes Midway, Iwan ac Aled Rhys, y car yn methu ar y cymal ola ond un. Ond dathlu nath Pugh a Wilks yn ennill yng ngrŵp y Super 1600. Mae'n ffantastig yn ydy. Da ni wedi bod yn pwysio'n galed trwy weekend a cadw'r pwysau ymlaen ar y boys front na. Mae wedi talu ffwr pynaw yma. Bore yma eith Mirko Baldacci off y ffordd a oedd o'n rhyfedd i gweld o off y ffordd a wedyn o'n i trio meddwl, reit, fe gen ni 2 funud tu nôl ni, rhaid ni slofi lawr rwan ac oedd o'n diawl o job trio concentratio ar y tair stage ola. Real problem, ond dwi'n chuffed a bit. Mae'n argoeli'n dda ar gyfer y bencampwriaeth. Yndi, da ni'n ennill y 2 championship wan, y Championship Prydeinig a'r Junior World Championships. Dwi'n gobeithio eitho cario ymlaen tan diwedd y blwyddyn. Ie, llongyfarchiadau anferthol i Phil a Guy, y ddau yn amlwg wrth i bod er canlyniad. Mae'r dyfodol yn ddisglair i'r ddau mae'n siŵr.